Coinne le Grá, bunithe Appointment with Love by S.L. Kishore. Diolch an tificach óg chlog an stáisiún trénach a bhí ar crochu os ceann na hifiche ólais. A sé nómid anna sé. Bhí sé bís. Bhí a chrí ag prabu ina bhrolach, níor smacht ag Bhí sé le búlú leis an bhean a líon cuid mhór dá héal le dhá bhliain anuas. Ban nach bhacha sé riamh ach a thug 8 ina litirthe huige. Ba thuimhin leis an oíche le linn catha nuair a bhí gá eitleán do huid na nábhad ina himpeall, agus faoi ansaí. Tháinig sé duine de na píolótaí ar a thóir, gar go leor dó, go bhacha sé ag gaiire go málaíseach. Tháinig litir a scríosaí huige an chuimhne dó. Sa litir sin thrácht sí ar an sciún agus an agla a bhí nádúrtha de haideor ag dul amón troda. Nach raibh agla ar an rí Dávid sa Bhiblia nuair a athras sé na focail, Yea, though I walk through the valley of the shadows, smuoine sé ar na focail sin. Thug sé misneach dó, agus tháinig sé saor ón ghearrgá sin buíochas le dia. Anois, bhí sé le búlú léithí, le loirt léithí, le héisteacht léithí, a sé nómid hana sé. Fuadar faoi na slúite ag sciobú thart, a chrí ina bhéal. Buna géiteas nuair a bhfuil cailín gúlan leis, agus í ag dul thart. Bhí blá eici ina lipa póca, róspáin. Níorbh é sin an sacrú a bhí ag an mairt. Dúirt sí go gcaithfidh sí corónach mháin. Thó maile sin, bhí sí róg, b'éidir 8 mbliana déag. Bhí is aige óna litirthe, go raibh a carapin 3 bliana d'aois. Thuaidh a smaointe siar go dtí an leor sin a fuair sé sa hampa tréanála a leorlann an aram of human bondage. Tháinig sé anam scríofa ar an forgulóg, halas méanal. Níor thuig sé riamh cad a thugéir an tanam a lorg san ólar a fón. Tháinig sé ar a seoladh, agus nuair a curú thar lear leis an airlórsa scríoise heici. D'fhreagadh sí, agus is mar sin a thosaigh an caidreamh. Leanann córagraras ar feadh an 2 bhliain. Amatí, níor thric a litir ach thug sí freagad ar péiscéile. De réir a chéile, hit an fearóg an rá leis an scríbhneoir, agus bhí sé deimhin ina aigne gur thug sí grá dó. Dúiltí sí greengraf a sheoladh huige. Bhí sé beagánn mí hásta ach bhíonn sí, má tá brí ar bith leis an cheangal atá adrin, níl gá le híomhá. Is é íomhá pásanachta na beirte agan is táchtaí. Cur a géal go bhfuil mé go hálann. Dá mé do grá dam ag bra ar an nós sin, churthú sin déist an orm. Cur a géal nach bhfuilm dóisiúil. B'éidir go gceapá go lean tú den scríomh tuis uaignas a bháin. Ná ar pictiúr orm. Nuair a hagann tú go nua áireach, feici tú mé.
Be seans agad an sin dinsin a hacrú. Smuoine, be ceachtar den bhirt agan in an fannacht nó imacht an sin más é sin an raba. No mé de bháin hana sé. Tháinig óig bhean ina hró, chalín ard agus caol. Bhí falt fionn ag siúlú go dlún uirthi, ag lúscú sa leochne. Bhí asúla ho gorum le spéirsaoirí, mion gaire a biola. Calí glas a bhí orthaí, ho glas le huaire an airí. Thug sé céim ina tró, gan smaoinú chorónach bháin. Ag dul mar thró a haidiúr a iarsaí. Ansin, tháinig sé halas méanal. Bhí sí ina seasamh thúil an halín, ban bheanliste, a chuid grúige lia faoi hata don. Ní fíor a rá go raibh sí rár, ach bhí rian a cada orthaí. Bhí cóta don orthaí, néata agus slachtmhór, agus corónach bháin. Bhí an óighean imithe. Bhí an tifeachach a gás idir gá chóirle. Bhí fanéir ampu I dro an halín, ach bhí halas ó sa chóir amach, an duine a thug 8 dó nuair a bhí leagbhrí air. An duine a luigh sé mian agus grá a thrí léthaí. Díach sé an thorónach bán lipa a cóta. Thug sé faoi deara inis go raibh cináltas agus sonas ina haig. Bhí cáirdeas agus landar ina súile. Níor bhuailí sé. Suas leis heici a hoipide of human bondage ina ghlac. Bhí a is aige nach méú grá atrú ach díalseacht agus cumann. Bhíodh sé tharbheith sásta le sin. Thabhaigh sé an leor heici. Is miste an Captain John Blanford agus is tusa halas méanal. Is even lam búlú leat. An deachá an dinéir lam. Gáir an bhean. Níle is hagam cad atá bun agat a bhic. Dír an óig bhean. An chalín sin a gá hart sa holí glas. Dír sí orm corónach bháin a haithú mahóta. Dúirt sí lam, dá níortha orm dul leat, go méoidh sí ag fannachtart is a bhéalan trasna na sráide. Tríal de thuirt ag na bhean dar léthaí.